Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux da'ziepc nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se Yesu zorc longx butv 38 hnyangx baengc nyei mienh. Naaiv yiem Yo^han da'5 zaang da'1 taux 18 yiemc. Yo^han da'5 zaang da'1 taux 18 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Nqa'haav Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Yiutai Mienh nyei yietc norm zipv. Yiem Ye^lu^saa^lem maaih dauh gaengh heuc Ba'gi Yungh Gaengh. Gaengh ga'hlen maaih norm wuom-domh, Hipv^lu waac heuc Mbetc^saa^taa. Wuom-domh hlen yaac maaih biaa norm bingx laangh nyei liuh. Butv-baengc mienh camv nyei bueix wuov. M'zing maengh, m'zing mbuov yaac maaih. Zaux waaic nyei yaac maaih. Butv baengc-mbai maiv haih dongz nyei yaac maaih. Ninh mbuo zuov wuom dongz, weic zuqc maaih deix ziangh hoc maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih muoqv wuom dongz. Wuom dongz liuz, haaix dauh njiec mingh ziemx ndaangc, maiv gunv butv haaix nyungc baengc, baengc ziouc longx nzengc aqv. Yiem wuov maaih dauh mienh butv 38 hnyangx baengc. Yesu buatc ninh bueix wuov yaac hiuv duqv ninh butv baengc lauh haic, ziouc naaic gaax ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Wuov dauh baengc mienh dau, Domh Gorx aac, wuom dongz nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh dorh yie njiec wuom. Yie ganh mingh maiv gaengh taux, mienh bieqc ndaangc mi'aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv mingh aqv. Wuov dauh mienh liemh zeih longx daaih ziouc dorh jienv ninh nyei jiuc yangh jauv mingh mi'aqv. Wuov hnoi se doix zuqc Dingh Gong Hnoi. Yiutai Mienh ziouc gorngv mbuox baengc longx wuov dauh, Dingh Gong Hnoi meih dorh jienv jiuc mingh haaix ndau se dorngc mbuo nyei leiz. Ninh dau, Zorc yie longx wuov dauh mienh heuc yie dorh jienv jiuc yangh jauv mingh aqv. Wuov deix mienh aengx naaic ninh, Heuc meih dorh jienv jiuc mingh wuov dauh se haaix dauh? Mv baac baengc longx wuov dauh mienh maiv hiuv duqv zorc ninh longx wuov dauh dongh haaix dauh, weic zuqc mienh camv haic. Yesu yaac leih nqoi mingh mi'aqv. Nqa'haav Yesu aengx buatc ninh zorc longx wuov dauh mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, meih nyei baengc zorc longx nzengc. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz zuiz aqv oc. Nziex meih aengx haih buangh gauh kouv jiex nyei naanc zingh. Wuov dauh mienh nzuonx mingh gorngv mbuox zoux hlo nyei Yiutai Mienh, Zorc yie longx wuov dauh se dongh Yesu. Weic zuqc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zoux naaiv deix sic, Yiutai Mienh cingx daaih zoux doqc ninh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong taux ih zanc, yie yaac zoux gong aqv. Yesu hnangv naaiv nor gorngv, Zoux hlo nyei Yiutai Mienh gauh fatv oix daix ninh, weic zuqc ninh maiv daan dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz hnangv. Ninh yaac gorngv Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ziouc taaih ninh ganh caux Tin-Hungh fih ndongc hlo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh ninh nyei nzangc tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh, ceng ninh nyei nzangc weic nzauh yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yie ih zanc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu hnoi-hnoi yiem yie nyei hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yaac tengx yie ziepc zuoqv nyei guei ninh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu tengx yie hingh jiex baamh gen mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv ninh bun yie maaih hatc maaz caux qaqv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yie zorqv yie hnyouv fungx horv Yesu mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv baamh gen maiv haih aengx gunv yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu zoux da'ziepc nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem mbuo nyei Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem mbuo nyei nzung yaac gorngv taux Ziouv Yesu se zoux mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh nyei sic nor, mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh se maiv maaih haaix dauh haih zoux. Zeiz nyei lorqc, baamh mienh maaih qaqv, baamh mienh maaih cong-mengh, baamh mienh maaih banh zeic nyei. Baamh mienh haih longc hlieqv zoux benx cie daaih bun mbuo geh. Baamh mienh yaac haih longc hlieqv zoux benx cie ndaix daaih ndaix gu'nguaaic lungh. Yiem mbuo naaiv jaax lungh ndiev Janx za'gengh guai gau. Ninh mbuo haih zoux duqv phone fai điện thoại fai มือถือ daaih bun mbuo longc, mbienc gau mv fungc aqv, maaih lamh longc gau mv fungc aqv. Nyungc zeiv se hnangv yie yiem naaiv maengx bung ziqc ndau oix caux meih gorngv waac, yie ziouc zatv daaih caux meih gorngv. Meih yietv gorngv waac yie ziouc haiz meih nyei qiex. Yie aengx dau meih nyei waac meih ziouc haiz yie nyei qiex haiz fatv gau yiem wuov ndau hnangv. Mbuo liemh maiv zuqc zuov ziangh hoc, mbuo liemh maiv zuqc zuov yietc dangh mv baac haiz aqv. Se gorngv mbuo maiv gaengh haiz jiex, maiv gaengh buatc jiex, hiuv duqv maiv gaengh maaih jiex, mv baac mbuo hiuv duqv daauh nzunc buatc daauh nzunc nor, mbuo ziouc haiz hnangv gaax naaic benx mbuoqc horngh nyei sic nor. Mv baac naaiv deix yietc zungv jaa-dingh jaa-dorngx, naaiv deix yietc zungv cong-mengh, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc an jienv naaiv lungh ndiev bun baamh mienh. Baamh mienh haih zaah haih lorz, haih hoqc haih zoux duqv ga'naaiv ndongc naaiv longx ndongc naaiv ziqc zinh. Baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv yaac za'gengh maaih ziex nyungc longx gau, zic zinh gau, tengx duqv mbuo lungh ndiev mienh camv gau. Mv baac mbuo funx daaih naaic se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc baamh mienh haih zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yietc zungv jaa-ndaangc Tin-Hungh zeix ziangx an jienv naaiv baamh gen fai an jienv naaiv lungh ndiev aqv. Mv baac dongh Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, baamh mienh maiv haih zoux. Ih zanc mbuo naaiv lungh ndiev mienh fai baamh mienh yaac maaih mienh guai gau mv fungc aqv. Maaih ndie-sai guai gau, maaih ndie-sai longx gau. Ih zanc mbuo baamh mienh se gorngv haaix dauh butv mba'nziu nyei baengc nor, maaih ndie-sai haih lorz duqv mba'nziu nor, ninh mbuo yaac haih tengx tiuv mba'nziu nyei. Ndie-sai yaac haih tengx tiuv hlan. Ndie-sai yaac haih tengx tiuv ipc zeiv. Gorngv daaih naaiv nor, mbuo muangx nor, mbuo haiz za'gengh peix fuc nyei. Mv baac naaiv benx peix fuc nyei sic, benx mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Se maiv gaengh haih funx duqv benx mbuoqc horngh nyei sic. Zoux haaix nyungc funx maiv duqv benx mbuoqc horngh nyei sic? Weic zuqc maaih dauh mienh nyei mba'nziu maiv benx, ndie-sai yaac oix zuqc lorz ganh dauh nyei mba'nziu daaih an ninh mbuo cingx daaih haih tiuv hnangv. Ndie-sai maiv haih zoux ganh norm siang-mba'nziu daaih tengx mienh tiuv. Haaix dauh nyei ipc zeiv waaic, ninh mbuo yaac oix zuqc lorz dauh baamh mienh nyei ipc zeiv daaih aengx tengx ninh tiuv. Ndie-sai yaac maiv haih zoux siang-ipc zeiv daaih tengx mienh tiuv. Dongh Ging-Sou gorngv wuov dauh butv baengc mienh, ninh butv baengc daaih duqv 38 hnyangx aqv. Hnangv naaic ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix m'dauh mienh zungv butv jienv baengc yiem aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu jiez gorn zoux gong, Ziouv Yesu jiez gorn fu-sux Tin-Hungh, se Ziouv Yesu buangv 30 hnyangx ninh cingx daaih jiez gorn zoux gong. Mbuo hnamv daaih wuov dauh butv baengc mienh zungv ndongc haaix yaac longc nzengc ninh nyei qaqv, longc nzengc ninh nyei za'eix mingh lorz ziex dauh ndie-sai tengx ninh zorc ninh nyei baengc nyei, yaac maiv haih zorc maiv longx. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei lungh ndiev se maaih ziex nyungc ndie-sai. Maaih deix zorc mbungv, maaih deix zorc mba'nziu, maaih deix zorc piom zorc hlan, zorc mba'nziu, zorc ipc zeiv, zorc piom zorc hlan nor. Maaih camv nyei se gorngv ninh mbuo oix zuqc tiuv nor, ninh mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc paaix wuov dauh mienh aqv. Mv baac butv pou-tong nyei baengc se ninh mbuo kungx lorz ndie zorc hnangv, maiv zuqc paaix yaac maaih. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ih zanc maaih deix ndie-sai, ninh mbuo kungx gaeqv lomc zaangc nyei miev daaih zoux ndie. Maaih ndie-sai camv nyei, bangc Janx zoux daaih nyei ndie, longc tengx zorc ninh mbuo nyei baengc mienh. Yaac maaih ndie camv nyei, longx nyei, henv nyei, maaih deix za'gengh zorc duqv baengc longx nyei. Mv baac maiv maaih yietc nyungc ndie haih zorc duqv baengc liemh zeih longx. Maiv gunv ndie-sai ndongc haaix guai, maiv gunv ndie-sai ndongc haaix maaih banh zeic, maiv gunv ninh haih zorc duqv ziex baeqv dauh baengc mienh longx mi'aqv, mv baac maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv baengc liemh zeih longx. Ninh mbuo tengx mienh zorc baengc, ninh mbuo bun ndie baengc mienh nyanc jienv, baengc ziouc manc-manc longx hnangv. Baengc maiv haih liemh zeih longx. Kungx maaih nduqc dauh domh ndie-sai haih tengx mienh nyei baengc liemh zeih longx, se Ziouv Yesu hnangv. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc, nyungc-nyungc Ziouv Yesu haih zoux duqv nyei. Ziouv Yesu za'gengh maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv nyungc-nyungc sic. Mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv doix zuqc mbuo butv nyungc baengc daaih, dongh longx jiex nyei ndie-sai mbuo yaac hiuv duqv mbuo mingh lorz ninh tengx nzengc mbuo mi'aqv. Ninh yaac tengx zorc maiv zuqc mbuo nyei baengc. Mbuo nyei maengc za'naaic ndiux jienv wuov, za'naaic kangh jienv wuov hnangv. Longx yaac maiv haih longx, daic yaac maiv gaengh taux daic nyei ziangh hoc. Yie hnamv daaih nor, se gorngv beiv meih fai beiv yie, mbuo dauh dauh za'gengh nzauh gau maiv maaih dorngx beiv aqv. Mbuo hnamv daaih dongh naaic dauh butv baengc nyei Yiutai Janx, ninh daaih hnangv naaic nor nzauh, ninh cingx daaih maiv maaih jauv cuotv, maiv haih fungc zoux aqv. Ninh ganh yaac maiv haih zoux gong, maiv haih lorz nyanc, maiv haih lorz hopv. Hmuangv doic goux ninh, hmuangv doic uix ninh yaac maiv hungh hec, za'gengh aqc gau. Maiv haih fungc zoux ninh cingx daaih mingh bueix jienv naaic wuom-domh hlen zuov jienv yaac hnamv jienv gorngv, maaih hnoi Tin-Hungh nyei fin-mienh njiec daaih muoqv wuom dongz nor, ninh haih duqv njiec ndaangc muoqv zuqc wuom nor, ninh nyei baengc ziouc longx aqv. Naaiv se dongh ninh maaih lamh hnamv nyei nduqc norm dorngx, dongh hnamv jienv maaih hnoi ninh oix duqv ninh nyei baengc longx, Weic zuqc wuov dauh baengc mienh yaac maiv haiz jiex Ziouv Yesu. Wuov dauh baengc mienh yaac maiv hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Yaac m'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc jauv, buatc nzengc nyungc-nyungc sic. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv nyungc-nyungc jauv, buatc nzengc dauh dauh mienh nyei maengc hnangv haaix nor. Maiv gunv Ziouv Yesu zungv maiv gaengh buatc jiex wuov dauh mienh, mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv ninh nyei. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh butv baengc ndongc haaix lauh, yaac hiuv duqv ninh butv baengc ndongc haaix kouv nyei. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv gorngv wuov dauh butv baengc mienh mingh bueix naaic wuom-domh hlen zoux haaix nyungc nyei. Ziouv Yesu yietv buatc wuov dauh butv baengc mienh, Ziouv Yesu ziouc naaic gaax, Meih oix meih nyei baengc longx nyei fai? Ninh mv jaa-ndaangc gorngv oix nyei fai maiv oix, mv baac ninh gorngv, Yie zuov jienv lauh haic aqv. Taux wuom-dongc nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh tengx yie. Ganh dauh njiec ndaangc mi'aqv, yie ziouc maiv haih duqv nyei baengc longx. Ninh oix hnamv jienv hnangv naaiv nor porv mengh mbuox Ziouv Yesu. Mv baac Ziouv Yesu maiv gorngv haaix nyungc camv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc mingh aqv. Mv fai jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx aqv. Ging-Sou mv gorngv muonc ndongc haaix, mv baac mbuo hnamv daaih wuov dauh butv baengc mienh maiv haih yangh jauv benx, weic zuqc ninh ganh gorngv, wuom-dongc nyei ziangh hoc maiv maaih mienh tengx ninh, ganh dauh ziouc njiec ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih ninh nziex haih yangh jauv haih mingh nyei, butv duqv nyorng yaac mv bei, yangh jauv mv bei, mv baac ninh maiv haih yangh siepv. Wuov dauh mienh ziouc muangx Ziouv Yesu nyei waac, jiez sin daaih, zorqv ninh nyei jiuc dorh jienv mingh mi'aqv. Naaiv za'gengh benx njien-youh a'hneiv haic nyei ziangh hoc bun wuov dauh baengc mienh, weic zuqc ninh butv ninh nyei baengc duqv 38 hnyangx aqv. Ninh maiv haih hnangv naaic yangh jiex jauv, maiv haih dorh jienv ninh nyei ga'naaiv mingh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv hnangv, ninh ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ninh nyei baengc ziouc longx nzengc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc hmeic, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv ginv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Gorngv meih mbuo yaac ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv ginv, ziouc bun mienh daaih zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv, hnamv mienh njien-youh baengh orn, maaih hnoi laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux nyouh suonc bun duqv gaax, buangh nzengc yietc zungv a'hneiv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv zuotc haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou? Naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv deix Ging-Sou se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo m'nziex maiv butv 38 hnyangx baengc yietc nyungc yaac maiv haih zoux. Mbuo yaac m'nziex butv baengc nyei, mv baac mbuo yaac haih tengx duqv mbuo ganh nyei. Mbuo yaac m'nziex maaih deix butv baengc kouv nyei, mv baac lauh deix mbuo yaac longx daaih aqv. Mv baac mbuo yaac haih jangx jienv naaiv norm dorngx gorngv, m'nziex mbuo nyei buonv-sin maiv butv baengc ndongc naaic kouv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh ni, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei fai? Mv daaih hnangv yietc gauh wuov nor gorngv, mbuo hnamv jienv mbuo nyei lingh wuonh se wangc siangx nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yaac maaih deix ziangh hoc mbuo hnangv naaic dauh butv 38 hnyangx baengc nyei mienh nor, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih zoux haaix nyungc, mbuo nyei lingh wuonh maiv maaih qaqv. Mbuo nyei lingh wuonh ziouc kungx bueix jienv wuov ndau zuov mienh tengx hnangv. Yietc norm dorngx wuov dauh baengc mienh zoux nyei jauv za'gengh longx haic. Ninh maiv dingh. Ninh maaih lamh hnamv jienv ninh maaih hnoi ninh oix duqv longx. Wuom dongz yietc nzunc liuz ninh piatv mingh. Mv baac ninh yaac corc maaih lamh hnamv dorngx ninh hnamv jienv gorngv, Yie zuov jienv taux dieh nzunc hnamv jienv yie haih njiec taux ndaangc, yie nyei baengc ziouc haih duqv zorc longx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh yietc norm dorngx njaaux taux mbuo. Naaiv se dongh yietc norm dorngx mbuo oix zuqc zuotc dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei, mbuo nyei buonv-sin henv nyei, mv baac mbuo maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maiv maaih hnyouv oix hoqc muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux, ganh dauh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac guen maiv zuqc mbuo. Ganh dauh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong yaac baeng maiv taux mbuo nyei hnyouv. Jiu-baang doic zoux haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei gong, jiu-baang doic zoux haaix nyungc benx mbuo nyei jiu-baang nyei zipv. Mbuo juangc jienv jiex zipv jiex wuic njien-youh orn-lorqc nyei weic ceng Tin-Hungh, weic oix hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac haiz maiv maaih haaix nyungc baeng duqv zuqc mbuo nor, naaiv se mbuo nyei lingh wuonh butv 38 hnyangx baengc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh daaih zueiz jienv wuov ndau. Mbuo nyei lingh wuonh daaih bueix jienv wuov coux, maiv haih jiez sin, maiv haih dongz, maiv haih mingh haaix, maiv haih zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei gong, yaac maiv maaih hnyouv oix zuov jienv bun mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc longx, maiv maaih hnyouv oix zuov jienv bangc Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu daaih zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Wuov dauh baengc mienh naaiv, ninh butv jienv baengc, ninh zungv maiv haih yangh jauv, maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv baac ninh maaih hnyouv oix duqv ninh nyei baengc longx. Ninh cingx daaih mingh bueix jienv wuov wuom-domh hlen zuov jienv ninh nyei baengc haih duqv zorc longx. Mbuo hnamv daaih wuov dauh butv baengc mienh maiv longc hnyouv lorz, maiv longc hnyouv zimh, maiv mingh bueix wuov wuom-domh hlen zuov nor, ninh yaac maiv haih duqv buangh Ziouv Yesu. Se gorngv ninh maiv duqv buangh Ziouv Yesu nor, ninh yaac maiv hiuv duqv lorz Ziouv Yesu. Se gorngv ninh maiv hiuv duqv lorz Ziouv Yesu nor, ninh yaac maiv haih duqv ninh nyei baengc longx aqv. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh yaac maaih deix fih hnangv nyei. Maaih deix lingh wuonh hlo, maaih deix lingh wuonh henv, maaih deix lingh wuonh wangc siangx. Ninh mbuo haaix zanc yaac bangc jienv Ziouv Yesu yiem, lorz jienv Ziouv Yesu yiem. Ninh mbuo haaix zanc yaac maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, doqc Ging-Sou, doqc Tin-Hungh nyei waac, caux jienv jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh zunh kuv fienx, mingh zoux zingh ginx bun ganh dauh muangx. Naaiv se dongh lingh wuonh hlo, lingh wuonh henv nyei mienh zoux nyei sic aqv. Mv baac aengx maaih deix dongh mbuo lingh wuonh faix, lingh wuonh maiv henv, lingh wuonh maiv wangc siangx, lingh wuonh butv baengc daaih korng jaic nyei nor, mbuo ziouc maiv oix doqc Ging-Sou, mbuo yaac maiv oix daux gaux, mbuo maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo maiv oix caux jienv jiu-baang mbenc zipv mbenc haaix nyungc jauv. Jiu-baang doic mingh hoqc Ging-Sou yaac maiv guen zuqc mbuo. Jiu-baang doic juangc jienv hoqc nzung baaux ceng Tin-Hungh yaac maiv guen zuqc mbuo. Maaih deix leiz-lauh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh zoux nzunc baav leiz-baaix, mingh taux yaac kungx bueix m'njormh hnangv. Jiu-baang baaux nzung yaac lauz ninh m'njormh, fin-saeng zunh doz yaac lauz ninh m'njormh. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, ninh nyei lingh wuonh daaih butv 38 hnyangx korng jaic nyei, maaih ndopv caux mbungv hnangv. Yaac maiv daan naaiv nyungc mienh nyei lingh wuonh jaic hnangv. Maaih deix ninh mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei gong, ninh mbuo zoux daaih longc mengh dauh. Ninh mbuo jienh mingh hoqc nzung, jienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, jienh mingh caux jienv jiu-baang mbenc ziex nyungc zipv. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux nyei kungx zoux beih zaangc hnangv, ninh mbuo nyei hnyouv maiv yiem naaic nor, naaic nyungc mienh nyei lingh wuonh yaac butv baengc, naaic nyungc mienh nyei lingh wuonh yaac jaeqc fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc hoqc zoux nyei jauv dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh gorngv mbuo benx Yesu mienh, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv mbuo hiuv nyei jauv zoux. Mbuo hiuv duqv Yesu mienh nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv se doqc Ging-Sou. Mbuo ziouc njiec qaqv lorz qangx doqc mbuo nyei Ging-Sou, m'daaih hnangv mbuo njiec qaqv lorz qangx zouv lai-hnaangx nyanc wuov nor. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo yietc zungv oix zuqc gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei fin-saeng zunh doz wuov aqv. Se gorngv Ging-Sou njaaux haaix nyungc jauv, mbuo hiuv taux haaix, mbuo ziouc hoqc zoux jienv mingh nor, mbuo nyei lingh wuonh ziouc benx wangc siangx nyei mienh. Mbuo nyei lingh wuonh ziouc maiv butv baengc, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv nyei, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Yesu ninh zorc wuov dauh mienh nyei baengc se doix jienv Dingh Gong Hnoi Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo nyei leiz-baaix hnoi mbuo zoux kuv sic se dorngc nyei fai? Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi mbuo zoux kuv sic se maiv dorngc. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei leiz-baaix hnoi naaic se jienv nyei hnoi bun mbuo Yesu nyei mienh. Mv baac maaih deix qangx mbuo yaac oix zuqc guangc jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv, weic kuv fienx nyei gorn-ndoqv, weic kuv fienx nyei gorn-baengx. Se hnangv meih mbuo maaih deix nor, benx leiz-baaix hnoi meih mbuo yaac oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz wuov aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, Ziouv nyei za'eix nor, dieh nzunc mbuo aengx buangh. Sienx.